Testing, testing. Shalom menyadi dalam Kristus. Darai dinga pagi tu. Shalom menyadi dalam Kristus. Selamat taun baru ngagai setiap iku kitai ditu. Selamat 2026, 2025 udah ditinggal ke kitai. Amen. Anak kitai, uchu kitai makin besai dah. Tapi kitai ke tuai, anang madah diri tuai, makin bajik, makin sigat. Amai? Amen. Kitai taun 2026 tu ukai majak tuai tu, makin majak sigat, majak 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 bajik ku orang. Haleluya. Selamat betemu baru kitai pagi tu. Okey, diatu dah 2026. Aram ku mai kitai sama bediri, kitai deka muji enggau nyembah Tuhan. Ku ngiring kitai dalam sampi. Haleluya Apai di syurga, terima kasih Tuhan udah mai kami udah ngiring setiap iku kami Tuhan mansa ngagai taun ti baru Tuhan, taun 2026 Tuhan. Awakka Nuan meri kami inspirasi ti baru Tuhan, Nuan meri kami visi ti baru Tuhan. Awakka Nuan meri kami pengerai ti baru Tuhan, semua beban kami dalam taun tu Tuhan, Nuan deka nulung ngangkatka Tuhan, Nuan enda ninggalka kami Tuhan. Nuan sentiasa bersama kami Tuhan. Haleluya Apai, urapi meh setiap iku kami ditu Tuhan enggau kuasa Roh Kudus Nuan. Kami pechaya walaupun kami bisi dalam kesusahan Tuhan, setiap singkang ti berat Tuhan, Nuan bisi berserta kami Tuhan. Haleluya Apai di syurga. Terima kasih Tuhan Jesus. Terima kasih. Dalam nama Tuhan Jesus ku besampi. Amen. Aram kita muji nyembah Tuhan. Betabi jari. Ku deka kita jalai kiba kanan, okey. Tabi jari enggau pangan diri, meri tuchum ngagai pangan diri. Hey. Tabi jadi orang bersepiak-sepiak kitai. Anang malu-malu. Betabi jari, betabi jari. Betabi jari ayat ke tuchum nuan. Betabi jari, betabi jari ayat ke tuchum nuan. Atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beserakup kitai. Beserakup kitai ngembuan siti tuju Gereja Tuhan angkat mansang ngerembai Bai semengat nuan datai semak Tuhan Pengadang kitai semina ba Jesus. Betapi jari, betapi jari, betapi jari ayat ketujuh nuan. Betapi jari, betapi jari ayat ketujuh nuan. Atiku gaga, oh atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga. Atiku gaga betemu enggau dua. Beserakup kitai Beserakup kitai Ngembuan siti tuju Gereja Tuhan Angkat mansang gerembai Bai semengat nuan Datai semak Tuhan Pengadang kitai semina ba Jesus. Aram muji Tuhan, aram muji Tuhan, aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Sekali lagi aram muji Tuhan, aram muji Tuhan, aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Aram muji Tuhan, aram muji Tuhan kitai semua. Beserakup, beserakup kitai ngembuan siti tuju Gereja Tuhan angkat mansang ngerembai Bai semengat nuan datai semak Tuhan Pengadang kitai semina ba Jesus Pengadang kitai semina ba Jesus Pengadang kitai semina ba Jesus. Haleluya beri puji mulia ngagai Tuhan pagi tu. Am ku deka mai kita ngangkat ke nama Jesus. Tempik jari ke Tuhan kita pagi tu. Hey. Angkat ke nama Jesus. Oh angkat kangau ke nama Jesus. Oh mansang ngayan ke kuasa ya. Kitai ngasuh sitan begetar ngalahka sibut ti buya enggau kuasa nama iya. Angkat kangau, oh angkat kangau ke nama Jesus. Mansang ngayanka kuasa iya. Kitai ngasuh sitan pengetar ngalahka tipu daya iya enggau kuasa nama iya. Nama Jesus, nama Jesus terabai ti kuat. Nama Jesus kota pelindung ti teguh. Nama Jesus ngalahka semua musuh. Nama Jesus ba atas semua. ke nama Jesus. Oh angkat kangau ke nama Jesus. Arap kita semua mansang. Oh mansang ngayan ke kuasa ya. Kitai ngasuh sitan begetar. Kitai ngasuh sitan begetar. Ngalahka tipu daya ya. Enggau kuasa nama ya. Nama Jesus. Nama Jesus. Terabai ti kuat. Nama Jesus. Kota pelindung ti teguh. Nama Jesus. Nama Jesus. Ngalahka semua musuh. Nama Jesus. Ba atas semua ya. Oh, nama Jesus. Ba atas semua ya. Nama Jesus. Ba atas semua ya. Amen. Nama Jesus ba atas semua nama. Okey. Gerakkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkan, tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu, serahkan musuhmu. Selamatkanlah umatmu. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Sekali lagi. Gerakkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu, selamatkanlah umatmu. Oh Allah dahsyat di tempat kudusnya. Semua katakan Allah bangkit. Allah bangkit. Bersoraklah. Hey! Allah bangkit. Bernyanyilah. Musuh dikalahkan, umat jadi bebaskan. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Gerakkanlah, gerakkanlah kekuatanmu ya Allah. Tunjukkan, tunjukkanlah kuasamu ya Tuhan. Serahkan musuhmu Tuhan, serahkan musuhmu. Selamatkanlah umatmu. Allah dahsyat di tempat kudusnya. Semua sedia? Oh Allah bangkit, bersoraklah. Hey! Allah bangkit, bernyanyilah. Musuh dikalahkan, umatnya dibebaskan. Oh Allah dahsyat di tempat kudusnya. Oh, Allah dahsyat di tempat kudusnya. Oh, Allah dahsyat di tempat kudusnya. Haleluya. Tuhan kita dahsyat bertempat di kudus. Amen. Tuhan kita dahsyat sehari itu. Tuhan kita dahsyat di tengah-tengah kita sehari itu. Haleluya. Terima kasih Apai. Terima kasih Tuhan. Terima kasih Tuhan Jesus. Nunang ngiring kami Tuhan. Masuk taun ti baru Tuhan. Kami deka ngangkat ke jari kami ngagai nuan Tuhan. Ari Masmur ayat 134 ayat 2. Angkat meh jari kita ngagai tempat ti kudus lalu puji meh Tuhan. Ku ka mai kita nyedia ke diri kena nyembah Tuhan kitai pagi tu. Kena muji iya enggau jari kitai ti tinggi. Haleluya. Ku ngangkat jari penuh ngau puji. Sekali lagi ku mai kitai semua ngangkat jari. Ku ngangkat jari penuh enggau puji gaya ti tinggi aku belagu la pengidup Tuhan ba atiku. Ku enggai nyembah Tuhan bukai semina nuan siku aja. Nuan dikerinduka aku. Pengasih nuan amat besai. Oh ngagai nuan aku mai pemeri ati. Ngangkat jari penuh enggau puji Yes Tuhan Gaya ti tinggi aku belagu La pengidup Tuhan ba ati ku enggai nyembah Tuhan bukai Ku enggai nyembah Tuhan bukai Semina nuan siku aja. Nuan dikerindu aku. Pengasih nuan amat besai. Oh ngagai nuan aku mai pemeri ati. Oh ngagai nuan aku mai pemeri ati. Terima kasih Tuhan. Awak ke tu nyadi pemeri kami ngagai nuan Tuhan. Ti datai ari ati ti kami ti dalam Tuhan. Laban pengasih nang Tuhan enda kala putus baka ai sungai. Haleluya. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ke ai mataku labuh bekeberai. Sekali lagi pengasih nuan Tuhan. Pengasih nuan Tuhan baka ai sungai ngulu ke aku ngagai jalai pulai. Oh nama nuan Tuhan meri aku pengerai nyentuk ke ai mataku labuh bekeberai. Ku Sekali kita nyebut. Pengasih nuan Tuhan makai Tinggulu kaku ngagai jalai pulai Aku ngagai jalai Nama nuan Tuhan Nama nuan Tuhan Meri aku pengerai Nyentuk gai mataku labuh bekeberai Ku muji Tuhan ku nyembah nuan Tuhan Ku muji nuan ku nyembah nuan Pengasih nuan Tuhan majak ngerembai Ku muji nuan ku nyembah nuan Pengasih nuan Tuhan majak datai Pengasih nuan Tuhan majak datai Pengasih nuan Tuhan majak datai Haleluya Apai Pengasih nuan enda kala putus dalam hidup kami Tuhan Haleluya Tuhan Awakka kami pagi tu ngangauka nama nuan Tuhan Nama nuan ti kudus Tuhan. Nama nuan Yahweh Tuhan. Awakka kami ngangauka nama nuan nya Tuhan pagi tu. Awakka tu nyadi sembiang sampi kita. Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayan kediri sekali agi Yahweh Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayan kediri. Mulia nuan nyadi mendur tu Tuhan ngaga pengawa besai ngangkat ke pengering ngangkat ke pengering pengarap ku mulia nuan Tuhan Mulia nuan nyadi mentur tu Tuhan ngaga pengawa besai Ngangkat ke pengering pengarap ku Semua kita ngangau ke Tuhan Yahweh Rafa Elohim Shaddai Jireh Adonai deka ngayan kediri. Nuan deka ngayanka kami Tuhan ba taun 2026 tu Tuhan. Nuan deka ngangkatka kami Tuhan lebih tinggi agi ngena kuasa Roh Kudus Nuan Tuhan. Nuan ka enda kala berenti enggau kami Tuhan setiap singkang kami Tuhan, setiap jalai kami Tuhan. Nuan beserta kami Tuhan. Semua pemedis kami Tuhan Nuan ngiarka Tuhan, semua pemerat Tuhan Nuan nanggung sama Tuhan. Terima kasih Apai di syurga. Terima kasih Tuhan Jesus. Di dalam nama Tuhan Jesus kami semua besampi. Amin. Okay, diatu kitai deka nyediaka diri kena meri pemeri. Lagu Betabi Jari. Betabi jari, betabi jari, betabi jari ayam ketujuh nuan. Betabi jari, betabi jari ayam ketujuh nuan. Pada atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga, atiku gaga betemu enggau duan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beserakup, beserakup kitai ngemuan siti tuju gereja Tuhan angka mansang ngerembai bai semengat Tuhan Nyatai semangat Tuhan pengadang kitai semina bejis Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan kitai semua Aram muji Tuhan Aram muji Tuhan kitai semua Atiku gaga Kempang gaga. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Atiku gaga, atiku gaga betemu enggau nuan. Beserakup, beserakup kitai ngembuan siti tuju. Gereja Tuhan angkat mansang ngerembai Bai semengat nuan datai semak Tuhan Pengadang kitai semina ba Jesus. Okay, aram besampi kitai. Tuhan Jesus kami terima kasih pengadang kami isi ati kami Tuhan semina ngagai nuan aja. Nuan ngemujur ke semua atur dalam pengidup kami. Nuan meda semua isi ati kami, Nuan meda pejalai pengidup kami Tuhan. Ti bepanggai semina ba Nuan aja. Jesus kami beterima kasih pagi tu, minggu ti keterubah kami nyambut taun ti ke baru Tuhan. Nuan meri kami pengidup ti baru, harapan ti baru ba taun tu. Awakka kami semina beperening ngagai Nuan dalam semua segi pengidup kami. Kami terima kasih Tuhan, Nuan udah nulung kami nyaup kami taun ke lepas, lalu kami ulih meraka ngagai taun ke baru tu. Ngambika Nuan terus Tuhan terus bekereja nengah gerija tu, nengah nengah setiap iku bala kami ke diau ditu Tuhan enggau ke nadai ditu. Ngambi kami terus ngemulia ngemesaika nama Nuan. Ngena nama utai kemisi kami, pengelandik kami, penemu kami, pemisi kami. Tuhan awak kena merekat ke iya. Berekat ke setiap gerija serta anak nuan ke sehari tu. Kami semina ngagai nuan aja. Kami ngemulia ngemesai ke nama nuan. Ngena pemeri tu Tuhan, ngambika gerija nuan terus mansang, perintah nuan terus ngerembai, pengawa nuan terus mansang. Nengah gerija tu nyadi berekat ngagai orang bukai. Berekatka kami Tuhan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Puji Tuhan. Tuhan merekatka semua kitai. Puji Tuhan. Terima kasih bala worship team ti udah ngulu kitai enggau lagu ti chukup badas bendar ke pagi tu. Selamat taun baru. Pelaba aku setiap iku kitai ngarap ke utai ti badas ba taun ke baru lalu ngadang utai ti baru mega deka nyadi dalam pengidup kitai. Ngelalu ke bala ti enggau kitai keterubah iya ba taun ke baru tu bisi bala keterubah iya nyadi kitai ari Bunu. Ok selamat datai menyadi ok ngarap ke Tuhan merekat ke kita terus enggau kami ngelalu ke penatai kita ngagai gereja tu. Bisi bala bukai agi bisi rambut baru ga sekeda iya. Ok nyadi puji Tuhan nyadi aku mai bala ti enggau nulung aku ngambi pemakai Tuhan pagi tu datai ke mua. Ku mai kitai macha jaku Tuhan, kitai ngingatka tuju kitai tauka reti kitai ti ngambi pemakai Tuhan ke pagi tu. Mesej iya tauka perening kitai lebuh maya ngambi pemakai Tuhan ngagai sapa? Iya ukai pasal keagamaan ku orang ukai ke ngatur pengawa ti baka pengawa ti enggai enda nyembah nengah tu. Nyadi kitai enda meri tumpuan ngagai elemen ke diau dia tang kitai ngagai fokus ngagai mesej batang kebuah kitai ngereja nya. Ngagai sapa lebuh maya nuan ngambi pemakai Tuhan tu? Ku mai macha John bagi satu ayat 29. 29 ngagai 31. Injil John. Hari siti John meda Jesus datai ngagai iya lalu ku iya, Tu Anak Domba Allah Taala, iya ti muai dosa mensia. Tu meh iya ku aku lebuh aku nyebut, Bisi orang siku datai ari aku, tang iya bekuasa agi ari aku. Laban iya endang udah bisi apin aku ada. Aku enda aku enda nemu sapa iya ti deka datai nya. Tang, aku datai meh pisa orang ngena ai awakka iya tau diterima orang Israel. Ngenangka pasal Jesus tu meh Anak Domba, iya mati ke dosa. Lebuh meh kitai ngambi pemakai Tuhan, kitai ngaku Jesus Kristus iya nya Anak Allah Taala. Kitai ngaku Jesus Kristus Domba Allah Taala. Domba Allah Taala nya tadi reti iya, iya datai ari serega, Anak Allah Taala datai ke dunya tu ngambika nebus kitai nya aja siti jalai mensia ulih selamat. Semina arap ka Jesus Kristus aja lalu iya nyadika penebus kitai. Nyadi John Pemibtisa nya tadi iya nerangka pasal kesaksian Allah Taala nganjung siku orang nya tadi iya dikumbai domba Allah Taala. Domba Allah Taala nya tadi baka kitai nih. Domba nya reti nya sedia deka nyadika penebus kitai. Domba nya tadi iya nya baka kitai tadi dah utai ti dikena kitai nebus dosa. Okey nyadi ke domba kitai ngambi ke iya nyadi ke penebus kitai. Nyadi ba gereja kitai bisi dua iti ti dikena kitai ngambi pemakai Tuhan. Gereja kitai bisi dua iti dikena kitai ngingatka Jesus tu Anak Allah Taala, Domba Tuhan, mati nyerahka diri empu nyadi ka penebus dosa kitai. Nyadi siti nya tadi iya nya ai, ai mirah, warna mirah nanda ke darah. Simbolik pasal nanda ke darah pansut ari tubuh Jesus Kristus empu ngambi ke nuchi nebus dosa kitai. Nyadi ruti menyadi iya nya nanda ke tubuh. Kristus empu mati ba atas kayu regang, lalu tubuh iya nya menyadika piring ti idup. Piring nya tadi kitai diinjukka ngagai Allah Taala ngambika kitai nya ulih selamat, bisi harapan, bisi pengidup ulih Tuhan. Nyadi dua iti elemen nya tadi, dua iti perengka tu beguna bendar dikena kitai ngingatka penatai Jesus ke dunya tu nyadi domba Allah Taala, iya sedia nyerahka diri empu nyadi mati ba atas kayu regang nebus dosa kitai. Nya aja mesej pasal ngambi pemakai Tuhan. Nyadi ngagai kitai orang Kristian, kitai nya sama-sama serentak laban kitai ngambi pemakai Tuhan tu serentak begulai laban kitai tubuh Kristus. Ari segi pengarap, kitai tubuh Kristus laban kitai tu arapka siku Tuhan, iya nya Jesus Kristus. Nya siti simbolik lebuh meh kitai ngambi pemakai Tuhan begulai. Ngambika kitai tu, iya nya nyadi siti tubuh dalam Jesus Kristus. Aram kitai sama besampi ngambika Tuhan merekatka pengawa kitai ti ngambi pemakai Tuhan ke pagi tu. Aram kitai sama nyerahka diri empu. Kitai meresa isi ati kitai, meresa pengidup kitai, kaul kitai. Pia mega enggau diri sebilik, enggau gerija baka ni gaya kaul kitai enggau Tuhan. Tuhan Jesus aku besampi Nuan merekatka ai enggau ruti tu Tuhan. Awakka nama Nuan dikemuliaka dikemesaika. Nengah ruti enggau ai nya kami dikingatka baru. Awakka kami terus idup dalam Nuan. Enda ngelengkaka Jesus ti udah mati ba atas kayu regang, lalu mati ke dosa kami. Tuhan ngambika kami terus nyadika siti pun pengarap pemun pengarap kami. Kami arapka Jesus mati ba atas kayu regang, ketiga hari iya angkat pulai idup baru. Nya menyadika asas pemun pengarap kami bepanggai ba Nuan. Tuhan, Nuan meri harapan, meri pengidup ngagai kami. Lalu meri pengerai ngagai kami ari segi semengat, pengerai ari segi tubuh, pengerai ari segi semua kaul kami, Tuhan. Nuan meri pengidup ti menyana ngagai setiap iku kami. Laban lebuh maya Nuan datai, Nuan mai pengelantang, Nuan mai pemaik. Terima kasih Jesus, awakka Nuan merekatka pengawa kami ke pagi tu. Ngemulia ngemesaika nama Nuan. Dalam nama Jesus kami besampi. Amen. Okay, kitai ngambi ruti enggau ai lalu kitai sama makai begulai lagi. Semua dah bisi magang. Aram ti semua bediri. Ti bedau angkat ke jari iya baka bala ulih meri ngagai kitai. Sapa ke bedau. Kitai ngambi berapa saat awakka kitai sama meresa pengidup diri empu, ati kitai, kaul kitai enggau Tuhan. Kaul kitai enggau diri sebilik, kaul kitai enggau diri sama diri. Awakka lebuh meh kitai meresa ati kitai. Awakka lebuh kitai ngambi pemakai Tuhan, iya chukup bereti, chukup diberekatka Tuhan. Kitai ngambi berapa saat tu. Malam Tuhan Jesus dijual, Iya ngambi roti meri terima kasih ngagai Allah Taala, mechahka roti nya lalu bejaku, Tu tubuh aku ti diberi ka kita. Gaga tu kena ngingatka aku. Aram kisah mengambil ruti. Lalu baka nya mega udah sida tembu makai, iya ngambi mangkuk lalu bejaku, Mangkuk tu sempekat baru Allah Taala, ditanggam ngena darah aku. Lebuh maya kita ngirup iya, irup iya kena ngingatka aku. Aram ti sama ngambi mangkuk ngirup sama. Amen. Puji Tuhan. Aram ti sama duduk. Giga ka aku darah nuan nuchi aku. Aku mai kitai mai kitai belagu siti lagu baru ngingat ke lagu nya. Lama kitai enda ninga ke lagu nya ba aku chukup bereti bendar lagu nya lebuh meh kitai ngingat ngambi pemakai Tuhan. Darah nuan nuchi aku nemu kitai lagu nya. Laban aku nemu kitai lagu nya lagu lama nya. Aram diri baru kitai. Darah nuan nuchi aku. Ba kitai ke taun baru tu kitai nemu kaul kitai enggau Tuhan chukup beguna bendar. Semina kitai ulih ngaga kaul ti rapat enggau Tuhan lebuh maya darah Jesus Kristus nuchi dosa kitai. Nyadi nuchi dosa kitai nebus kitai. Darah nuan nuchi aku. Darah nuan meri pengidup. Darah nuan. Darah nuan nyadika genselan ti chukup berega. Terima kasih Jesus. Nuan mati ba atas kayu regang lalu nuchi kami nyadika nuchi dosa kami Tuhan nyadika genselan pengidup kami. Kami bisi pengidup, kami bisi pengadang, kami bisi kuasa ti diberi Nuan ketegal pemati Nuan ba atas kayu regang. Lalu kami ulih angkat dalam pengidup kami. Kami ulih begerak mansang ke mua laban Jesus meri pengidup, meri harapan ngagai pengidup kami. Berekatka Tuhan pengawa kami terus ti nyembah Nuan ke pagi tu enggau jaku Nuan. Nyembah Nuan dalam semua utai. Awakka Nuan ngabas ati kami pengidup kami enggau Nuan. Dalam nama Jesus ku besampi. Amen. Amen. Puji Tuhan. Puji Tuhan. Ok, selamat datai ngagai taun ke baru. Andal kita taun baru tu. Nah nemu. Tauka agi sebaka enggau taun 2025. Enda berubah. Nyadi enti kitai meda lebuh maya ira nyambut taun baru ji kitai meda ba YouTube. Aku meda ba YouTube ba siti menua ngagai siti menua ngagai siti menua. Chukup rami orang nyambut taun baru. Beribu-ribu, bepuluh ribu, beratus ribu, sejuta orang datai ngagai siti tempat begulai nyambut taun baru. Nama tuju ke meda ne nyambut taun baru nama utai ka dipeda sida nyadi. Mayuh sida nya mantai kediri empu ngembuan harapan, azam ti baru, penemu ti baru, pengidup ke baru. Nginsit nama utai ke udah nyadi ari taun ke lama ngagai taun ke baru. Uji kita berunding ka ne lebuh maya utai ti baru nyadi ngagai kitai. Baka ni perasaan kita? Ngambika banding ke nyadi dapur nuan lama bendar nuan ka ngubah dapur lama nuan. Lebuh maya meda dapur ti lama tusah bendar ati nuan. Bisi nya nya buchur la, tangki tu buchur la semua. Tile nyau kamah la pedih nuchi iya semua. Udah nya tadi nuan ngaga renovation. Ngerumpang semua utai nya baru magang. Siling dirumpang, tile dirumpang. Udah nuan meda utai baka nya, baka ni ke perasaan nuan? Utai nya baru magang-magang ne ya. Nyadi dia mata nuan nya tadi tak nyamai meda iya lantang ati. Perasaan nuan nya ngasaika bisi harapan ti baru dalam pengidup kitai. Semua kitai ka meda utai ke baru. Ngambika banding pia mega lebuh maya nuan ngena baju ti luya belama, tengena ja belama. Oh kena nuan baju ke baru nya tadi nuan rasai ke tak sigat agi gaya iya. Bajik agi gambal nya tadi. Baru nya tadi. Ti ngagai orang sepiak nya lebuh maya sida ngintu hari raya sida bebeli ke baju baru mesti baju baru. Ha. Sampai meh dua tiga iti ti nadai baju baru nya tadi agi mengkang chara ti lama. Sida gerenti meli baju ti baru di ke peda supermarket tak baju sida belama diau dia baru belama. Ba kitai nah utai ti baru. Diatu aku ngenang ke ari segi pengidup dalaman kitai. Tu ari segi pengidup luaran kitai. Tai ke dipeda kitai nya lebuh maya meda utai ti baru nyamai mega mata meda iya. Tang baka ni gaya pengidup dalaman, pengidup dalam kitai tu. Nyadi nya utai ti deka dikunsika aku ngagai kitai. Tang aku mai kitai nya tadi ngenangka pasal siti topik ba aku nya tadi tetegu ati lebuh maya nyendiaka tu. Kebendar iya siti topik siti udah disediaka aku minggu. Tang tumu pagi pukul dua aku dani. Lalu ngenang pasal topik tu pukul dua. Sekula minggu bisi. Ni sekula minggu ni bala anak. Okey bala anak kitai. Ni bala anak mit bisi. Ah enggau sekula minggu ni bala anak kitai sorry. Ah ni anak ah enggau megang tu ah sekula minggu. Mayuh nadai datai ni bos Roland nadai datai sehari tu. Nya bos ida. Kangau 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 ke bedau tu. Ah, neh enggau. Ah, okey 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 ram sapi ke sida tu. Ah, nyin anak nyin sapa anak deh enda? Abai kitu ke ya. Ha. Ulu kitu ke ulu kitu ke. Ulu kitu ke. Ha, ulu kitu ke kak eh lagi. Ha. Ha, mayuh bala anak kitai sehari tu. Okey, mayuh sida ya. Okey, aram. Aram sapi kitai. Tuhan Jesus, kami terima kasih ngagai nuan merekat ke semua bala anak kami Tuhan ti belajar ba sekula minggu. Awakka ne ngena ngintu sida lalu ngajar sida nitihka jalai nitihka penemu nuan. Dalam nama Jesus aku besampi. Amen. Amen. Okay. Ake aku mai ngagai siti topik dikumbai diberekat lebuh mai kitai meraka ngagai ke mua, mansang ke mua. Nyadi aku tingat ke maya sida Joshua lebuh maya sida Moses tauka Moses nya tadi udah uhh nadai enggau sida udah mati nyadi Joshua nyadi pengulu pengiring sida diasuh dituduh ke Tuhan. Nyadi tu nyadi siti peristiwa ti chukup penting ba sejarah Bup Kudus tauka dalam penemu Bup Kudus nitihka jaku Tuhan. Tuhan bekereja nengah bala sida bansa anembiak Tuhan ba maya Tuhan ba maya nya. Nyadi lebuh maya Tuhan bekereja, baka ni gaya Tuhan bekereja nengah pengidup bansa sida Israel ba maya nya? Aku enda macha semua ayat nya tang aku macha ngagai siti kitai belajarka siti genteran jaku ngagai siti genteran jaku ngambika kitai nya nemu reti nama nya tadi rintai chara Tuhan ngaga plan iya deka ngelepas deka mai bansa iya ngagai menua ke disemayaka Tuhan. Dalam pengidup kitai endang bisi bisi chara iya dah. Enda te melumpat terus pengidup kitai ngagai siti tahap ngagai siti tahap ngagai siti tahap tauka ngagai siti tikas ngagai siti tikas ngagai siti tikas. Ngambika lebuh maya kitai ngagai siti tikas baka ni gaya Tuhan bekereja ba tikas tu. Kitai beterima kasih taun 2025 Tuhan bekereja ba naka tu merekatka pengidup kitai, merekatka gerija kitai, pengawa Tuhan. Taun 2026 baka ni gaya Tuhan bekereja. Baka nya maya orang Israel ba maya nya ari menua Ejip diau ba padang diau ba menua Ejip dedin nyadi ulun 400 taun. Udah nya tadi Tuhan ngelepaska sida nengah Moses, mai nengah Moses tauka Moses nyadika pengulu sida iya diasuh Tuhan mai sida Israel dalam 40 taun ba padang pasir. Mayuh bendar rintangan pengidup sida lalu mayuh mega berekat ti diterima sida diasaika sida nya. Udah nya Moses nya tadi lalu mati diatu Joshua. Mai sida iya pansut ari menua menua padang pasir meraka Sungai Jordan. Laban sida ka dibai ngagai menua Kanaan ti deka disemayaka Tuhan ari ari apai sida Abraham ba maya nya. Nyadi diatu kitai meda baka ni gaya tikas pengidup kitai tauka pengidup orang Israel ba maya nya. Tuhan bekereja. Tuhan bekereja. the level of life dah lebuh maya Tuhan bekereja ba pengidup sida nya. Nyadi aku mai diberekat meraka ke mua laban aku merening lebuh maya kitai meraka ke mua kitai ngadang utai ti positif. Tuhan enda meri semaya ti positif ngagai kitai. Baka nya taun tu aku enda ngadang ke nama aku ngadang ke berekat Tuhan nyadi dalam taun tu. Semua kitai enggai meda utai ti negatif deka nyadi dalam pengidup kitai. Tang lebuh maya utai nya nyadi negatif tauka pengidup ti pedis diasaika kitai taun tu, Tuhan bisi enggau kitai lagi kitai meda iya ari segi pejalai pengarap pengidup kitai. Nyadi aku mai kitai macha bagi satu bagi setiga naka ayat empat tauka ayat lima ditu. Tumu pagi hari siti, ko iya, Joshua enggau semua orang Israel angkat lalu mupuk ari menua Sitim lalu datai ba Sungai Jordan. Dia sida lalu nirika kem sebedau sida meraka sungai nya. Tiga hari udah bekau nya, bala tuai lalu bejalai nengah kem madahka ngagai orang mayuh, Lebuh kita meda peti lampang batu adat, Tuhan Allah Taala kita disan bala imam Lewi, kita mesti angkat ari endur nya. Endur kita, titihka peti lampang batu adat nya, ngambika kita nemu jalai ti patut ditengah kita, laban kita nadai udah kala nengah jalai nya. Tang anang datai semak ngagai peti lampang batu adat, kita bejalai kira setengah batu ngenudika peti nya. Joshua lalu madahka ngagai orang mayuh, Tuchi diri empu laban pagila Tuhan deka ngereja kereja ajih ba bala kita. Ba aku menyadi, batang ajar ti deka diberi aku nya tadi deka dikunsika aku, nitihka isi ati aku ku iya diberekat merakaka mua. Nama kebuah aku nyebut tu menyadi laban nitihka jaku Tuhan ba ayat empat, laban kitai enda kala nengah taun 2026. Sapa kala? Nadai kala maga-maga. Aku mega enda bejaku pasal nabi nama utai ke nyadi taun 2026. Nadai kitai nemu. Tang nuan udah nemu nama taun 2025 utai ti nyadi. Nya kebuah kitai begunaka empat pekara ditu ti ngajar kitai ngambika kitai nya bejalai nitihka padah Tuhan. Laban semua kitai enda kala bejalai nengah taun 2026. Ti orang nya kala bejalai taun 2026 aku ka nitihka orang nya ngambika iya ngiring aku. Tang Tuhan kala taun 2026. Laban iya nemu semua utai ari Tuhan ti ngaga iya. Masa depan Tuhan ti plan ngagai kitai ba Jeremiah 29 ayat 11. Laban Tuhan nemu semua atur sebedau nuan ku Tuhan madah agi dalam kandung indai nuan aku udah nemu atur pengidup nuan. Nya kebuah aku ka nitihka Tuhan. Nya kebuah kitai nitihka Tuhan. Ku mai kitai nyi taun 2026, kitai merening ngagai Tuhan enda merening ngagai taun 2026 tu. Lebuh maya Iya meri kitai taun 2026, lebuh kitai merening Iya, Tuhan nyadika pengiring kitai. Simple, nyamai. Laban enti orang madah nama utai ti nyadi taun 2026, semua kitai enda nemu, tang Tuhan nemu. Tuhan nemu menyadi. Nya kebuah kitai enda tenda bepanggai ba taun 2000 enda tenda bepanggai ba Tuhan ukai ba taun. Laban Tuhan nemu ku iya madah iya nemu semua utai. Tuhan bekuasa ba semua utai. Nyadi aku semina ba bagi tu kitai belajarka ayat satu ngagai ayat 17 kitai belajar empat pekara ditu ngambika ulih nulung kitai nyungkak pengarap kitai, meri kitai siti perhatian ti lebih dalam agi ngenang pasal pengidup pengarap kitai. Kini kah penunga kitai dalam pengarap kitai? Kesatu, ba ayat satu ngagai empat tadi ku iya madah, Titihka Tuhan. Joshua nya tadi ti nyadika pengulu ke rumah ti udah dipilih Tuhan nganti Moses. Iya enda tunda silik, iya enda tenda nitihka jalai Tuhan, enda tenda nitihka iring Tuhan. Enti iya enda nitihka jalai iring Tuhan, enda nitihka padah Tuhan, iya enggai bejalai. Nya kebuah sida ngaga siti kem ba seberai Sungai Jordan. Dia sida iya nganti dulu. Laban sida nama enda arahan Tuhan ti madahka sida. Ba ayat satu ngagai empat menyadi nyadika siti simbolik nya tadi Tuhan ti bisi enggau sida laban lampang batu adat tu nya tadi laban duit ti uhh lampang batu adat nya tadi dalam nya. Lampang batu adat nya nemu kitai lebuh maya Moses diau ba Bukit Sinai. Tuhan meri lampa dua iti atur tauka sepuluh iti pesan lampang batu adat dua iti lalu disimpanka dinyanka ba nya. Nyadi orang ti ulih ngesan nya tadi bala imam ti udah dituduhka laban dia nya tadi nunjukka Tuhan bisi enggau sida iya. Nyadi nya lampang batu adat nyadika pengiring nyadika panduan pengidup sida iya. Sida enda tu enda. Ba kitai menyadi ditu nya tadi lampang batu adat kitai, Tuhan udah ngengkahka dalam ati kitai. Roh Kudus Tuhan udah ngechap lampang batu adat dalam pengidup kitai. Nama reti ba Hebrew? Nama reti lampang batu adat? Jaku Tuhan. Jaku nya tadi iya nya Jesus empu ti bisi diau dalam pengidup kitai nyadika pengiring kitai. Nyadi dia kitai meda lampang batu adat nyadika asas iya. Endur orang Israel ba maya nya ngambika sida terus bejalai meraka ngagai Sungai Jordan kin. Ditu kitai berati baka ni gaya pengidup Joshua nerima lampang batu adat tu, nerima jaku Tuhan. Kitai kesatu ku iya, isi ati Joshua. Nama baka ni gaya Joshua nya tadi nerima jaku Tuhan? Tumu pagi Joshua angkat, ku iya, iya enggau semua Israel angkat ari palan nya. Dia nya tadi Tuhan lalu bejaku ngagai iya madahka pasal baka ni gaya ulih bejalai meraka Sungai Jordan nya tadi. Sida iya diiring ulih Tuhan. Kesatu menyadi pengidup dalaman patut dikembuanka kitai, kitai enda tunda ngembuan ati ti rindu ka Tuhan. Awakka Tuhan nyadika pengiring pengidup kitai. Baka ni kitai nunjukka pengerindu kitai? Mayuh chara iya. Ukai siti chara aja kitai nunjukka pengidup kitai arapka tu. Ukai semina tak siti chara, oh aku macha jaku Tuhan lalu nya nunjukka aku rinduka Tuhan. Nya siti chara iya. Aku besampi, bala bendar aku besampi, besampi dua tiga kali besampi. Aku rindu ke Tuhan. Nya siti chara iya. Beribu-ribu iti chara kitai nunjukka pengerindu kitai enggau Tuhan. Oh, sehari tu aku bisi nulung sanu menyadi. Lebuh maya iya teterap aku ngangkat ke iya. Tadi aku nulung pangan aku nya tadi, iya nadai ingat mai duit enggau iya mayar ba fale da din. Iya nadai mai ingat duit mai kad tadi. Nyadi siti chara kitai nya mega rindu ke Tuhan. Lalu rindu ke orang bukai. Nyadi kitai ngembuan ati ti rindu nya menyadi iya nya nunjukka kitai amat fokus nitihka Tuhan. Pia mega dalam semua segi pengidup kitai. Indah kitai lebuh mai apai indai kitai diri sebilik minta bantu, minta sah, minta nama, kitai diau dia. Laban aku rinduka Tuhan, nunjukka pengerindu aku ngagai orang mayuh. Baka nya Joshua udah iya nerima mesej ari Tuhan, Kita enda tau enda diuluka ulih lampang batu adat tu, lalu titihka bala sida imam ti ngesan nya dulu agi ari kita, dia meh kita nya tadi enda tau enda angkatka diatu. Ukai semina angkat aja, enda tau enda bejalai lalu kereja. Menyadi tu siti utai ti beguna bendar dalam pengidup kitai hari Minggu, hari biasa ke bukai, kitai nerima mesej jaku Tuhan. Namu ke nuan macha secara lurus tauka terus ari Bup Kudus, baik ke ngena handphone tauka ngena kertas tu, jaku Tuhan nya tadi sentiasa bisi dipegai kitai dalam ati kitai. Nya kebuah Joshua ba maya nya sida diau ba tebing tu nganti arahan ari Tuhan. Nyadi menyadi aku ngasaika tu beguna bendar ngagai kitai ti ngemansangka diri dalam pengidup kitai. Laban kitai enda nemu nama utai ke nyadi taun tu. Besampi ngagai Tuhan, minta iring Tuhan dalam pengidup nuan. Nyadi nganti Tuhan nya bekereja dalam pengidup kitai menyadi. Ba bagi tiga ayat empat ku orang Israel enda nemu kini ke tunga pejalai sida ti tuju. Laban aku mega enda nemu kini ke tunga taun 2027 nuan mega enda nemu taun 2026 tu. Tang plan kitai baka gerija kitai, kitai nya nemu diatu dalam progres bangunan gerija kitai. Tang aku madah ngagai bala ti ngaduka tu, taun 2026 ujung taun tu plan kitai gerija nya deka siap. Nyadi nya tai ke plan kitai tang tu kitai besampi ngagai Tuhan minta iring Tuhan. Taun 2026 Disember kitai nya complete. Nyadi nya kitai enda penda. Nyadi dia sida kontraktor ngaduka strategi ngenyiapka nya. Laban ngambi ke taun 2026 kitai pindah ngagai bangunan ti digaga kitai bangunan baru nya. Tau manjung. Nya plan mensia jani ani udah ketawa dik dik empu tugas nya ani. Nyadi diatu. Nyadi diatu kitai nya nemu tang aku enda nemu baka ni kitai bejalai tu. Au aku enda nemu nama ti ke nyadi dalam taun ti ka datai tu. Bulan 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 tu. Tang siti utai ti nemu temu aku Tuhan enda ngelengka ka kitai. Tuhan sentiasa ngiring kitai. Aku nemu taun 2026, 25 Tuhan udah nyediaka semua utai ti deka dikereja kitai. Aku nemu Tuhan merekatka gerija kitai enggau belanja ke chukup dikena kitai nirika nya. Taun tu fisikal Tuhan deka merekatka nya. Nyadi menyadi kitai sebagai ketuai, bagai raban anembiak Tuhan, kitai ka meda utai nya nyadi secara diberekatka. Nya ku madah kitai mansang ke mua kitai diberekatka enggau tu enggau nya. Tang kitai nya enda ngelengkaka baka ni gaya pejalai kitai tu. Anang ngumbai utai nya nyamai menyadi dalam pejalai tu. Taun 2026 mayuh cabaran, mayuh expectation tauka adang ati kitai. Disadang kitai tu ka nyadi utai ka baka tu. Nemu ka bisi buah harian aku ila aku enda nemu taun tu. Taun siti kemari bisi buah taun tu aku enda nemu buah minggu aku buah nya nama. Menyadi semua utai nya tadi nyadi ke cabaran dalam pengidup kitai. Tang lebuh maya nyadi ke cabaran anak nya ngasuh ke ngelemi ke pengarap nuan. Nya utai ke nyadi utai ka dikunsi ke aku. Titih ke Tuhan belama. Nya kebuah Tuhan sentiasa madah ngagai orang Israel ba maya nya. Ku iya madah, Dingaka jaku aku, Josua. Josua lalu ningaka nya, lalu iya nitihka jalai tuhan. Sida diasuh merening lalu nitihka lampang batu adat nya, anang limpang ari nya sekali. Ti sida ka bisi pemujur, anang limpang, anang nama nya tadi perening sida ngagai lampang batu adat, laban nya meh. Tuhan bisi enggau sida iya. Nya siti lambang Tuhan bisi enggau sida. Ba kitai menyadi anda limpang ari jaku Tuhan. Ati kitai tu mayuh chara iya ulih ngelimpangka kitai. Tang jaku Tuhan anang sekali-kali ngelengka iya. Tu nyadika pemun pengidup kitai. Direction tauka arah kitai pejalai nuan. Bai kena macha dua tiga iti leka iya jaku Tuhan. Iya enda ngira pemayuh pengelama tang dinga ka Tuhan bejaku. Bai ke nya dini hari, bai ke nya siang hari, tauka malam hari, tauka tumu pagi, tauka nama. Nyadi aku ngasaika tu beguna bendar ngagai kitai besampi ngendukka diri ngagai Tuhan laban Tuhan bisi enggau kitai. Nya kebuah aku bekunsi enggau kitai ke pagi tu ku ngasaika Topik disedia ku bisi dua tiga hari tu lain agi. Tumu pagi ku dani pukul dua lalu ke nya ku dani lalu duduk Tuhan nama enda iya ngubah chara nya. Nyadi ku iya madah berekat. Siti jaku nya berekat. Baka ni berekat datai ngagai kitai lebuh meh ka meraka ngagai taun tu? Kesatu, titihka jalai Tuhan. Titihka jalai Tuhan, nitihka chara dingaka Tuhan. Lalu kedua menyadi iya nya John bagi satu ayat satu Jesus nya jaku iya. Nama kebuah laban jaku Tuhan ba aku ku pechaya jaku tu Bup Kudus tu jaku Tuhan lalu jaku nya nang Tuhan empu Jesus empu. Anang jauh renggang ari jaku Tuhan. Reti nya anang jauh ari Tuhan. Semak enggau Tuhan dalam pengawa besampi, pengawa besembiang. Ngambika ati kitai tenang, ngambika ati kitai lantang, bisi pemaik lebuh maya sembiang. Nama-nama utai ke nyadi dalam pengidup kitai menyadi, ya beri fokus ngagai Tuhan baka orang Israel mayuh utai ti nyadi ngagai sida. Sampai ke sida dalam tahap tu sida agi mut, mut ngagai Tuhan. Nama kebuah mai kami pansut ari menua Ejip laban dedin kami lantang bisi rumah, bisi pemakai, bisi ai ti ke dirup. Sida memut ngagai Tuhan. Tauka kitai nya, nama kebuah kitai ngagai taun baru, taun siti kemari nyamai meh kitai mayuh utai ti nyadi manah nyadi. Nama kebuah ngagai taun 2026 dah. Nyadi kitai enda tau enda minta iring ari Tuhan. Baik ke kitai anak sekula, nembiak sekula, baik ke kitai nya bekereja, baik ke nama-nama pengawa kitai menyadi. Sekagi kitai diau dalam dunya tu, perening ngagai Tuhan. Umur kitai ba jari Tuhan aku madah ngagai kitai. Umur aku ba jari Tuhan, ukai ba jari lutur. Ba jari Tuhan. Baik ke baka ni gaya kitai nya tadi ngereja pengawa kitai menyadi tauka idup ba jari Tuhan. Lebuh maya Tuhan enda milih ni maya iya ka nutup suis ba jari kitai. Nemu ke nuan nya dalam jamban, bilik ai, tauka ba ba katil tauka dini-dini endur. Ba maya nya, Tuhan ngangauka kitai, kitai dikangauka Tuhan. Nadai kitai nyadang. Nadai kitai nyadang utai ulih nyadi dalam pengidup kitai. Tang taun 2026 titihka Tuhan. Anang lengkaka pengarap kitai baikka nama utai ke nyadi menyadi. Perening positif, ya, utai ti nyadi nya mai berekat ti deka disadang deka diberi Tuhan ngagai aku taun 2026. Nama saut nuan? Kitai bisi dua iti saut ditu lebuh maya kitai ka nitihka Tuhan. Kesatu, lebuh maya Tuhan ngasuh nuan bejalai, ditu tadi Tuhan madah ngagai Israel, Kita nya tadi ulih milih chara diri empu. Kita tau merening ngagai batu adat, lampang batu adat, tauka kita ulih ngiga chara ke bukai. Ba musin nya, musin ai ti besai, ai ke deras ba Sungai Jordan. Kebendar suba nya tadi ai sungai nya besai, diatu enda tentu berapa ai sungai nya, lebih kurang kelia baka ai Sungai Sarawak nya, ku sida iya. Nyadi, sida iya meraka ari tebing. Tu ngagai tebing nyi enda tau mereka laban nadai jalai shortcut, nadai jalai bukai sida ti ka ngagai menua kanan kin mesti ka mereka jalai tu. Menyadi enti sida iya tadi bejalai nengah nya tentu deka anyut nengah chara biasa mensia berenang tauka nama laban ai nya deras. Sungai Jordan nya tadi iya nya ari Bukit Hermon nuju ngagai Sungai Jordan. Sungai Jordan nya tadi pengujung iya ba Tasik Mirah tauka Tasik tauka nama iya Dead Sea dah, Tasik Mati. Menyadi dia kitai meda ari segi bekeni gaya ari segi geografi Tuhan bekereja nengah bansa orang Israel. Nyadi dia Joshua nya tadi sida ba tisi sungai lalu Tuhan madah ngagai sida pilih. Kita nitihka lampang batu adat, kita deka diselamat, deka diberekatka. Nyadi, ba kitai mega baka tu. Sida bejalai, baka ni ga pejalai sida lalu diberekatka ditu. Nyadi, bejalai lalu diberekatka Tuhan, enti kitai bejalai nitihka chara Tuhan, kitai diberekatka. Tauka kitai agi berindik ba diri empu aja, enggai nginsit, enggai berubah, enggai diajar, enggai tu. Tak baka nya belama. Ngetatka diri. Nyadi runding nya tadi enda berubah. Nyadi baka kitai kelia meh nya tadi dah. Baka apai indai kitai kelia lebuh maya bumai. Nyadi orang bumai lebuh maya kitai bumai ne secara tradisional baka kami tu orang ke bumai suba dah ba menua Bijat din. Ngetau enggai enda siti-siti nama nya padi dah ketau nya tadi. Ni enda lama nyau bebulan-bulan ti nama nya tadi uhh rampa umai nya besai. Peda kitai ba YouTube dia dia bala sida Vietnam nya sekali dah betanda engkah ke dia dia engkah ke dia dia sehari abis ah pemesai nya. Kitai Iban main siti siti ni enda padi mit mimit ulih kitai setaun nya laban enda ulih dah. Nyadi diatu orang secara teknologi enti kitai enda ngubah chara nya nuan enda tulihka pengidup baka orang bukai. Sigi gerenti nadai ulih. Ti enggai berubah. Nyadi baka kitai nya mah. Nama kebuah kitai ngagai 5G handphone kita? Uji kita kelia ji ngena handphone kelia nuan. Nadai sabar nuan engka ku empalung ke nuan handphone nuan nya. Laban nuan nyau lima minit baru mesej nya datai baru. Lima minit baru mesej nya datai. Ni tan ati nadai petan kitai lalu nganti nya. Nyadi ditu 5G enggau ke dia terus datai. Enggau ke dia terus datai. Video ulih dikirum ke kelia enda ulih dikirum ke. Nyadi enti kita agi mengkang dalam teknologi lama, kitai nya enda ulih bekinya pengarap kitai. Ba aku menyadi enggau bejimat lebuh maya nitihka pergerakan tu. Baka nya orang Israel, Tuhan ngiring sida ngagai siti tahap ngagai siti tahap. Nyadi saut iya, nuan empu nyaut iya. Nuan ka begerak ngagai taun 2026, meraka taun 2026, nuan diberekatka. Lebuh meh nitihka jalai Tuhan, nitihka chara Tuhan. Nyadi dia kitai nya tadi ba ngagai siti ku iya diatu Joshua lebuh meh sida meraka siti chara nya tadi kitai ulih datai ngagai taun 2026 diberekatka. Joshua bagi satu, Joshua lalu madah ngagai orang mayuh, Tuchi diri empu, laban pagila Tuhan deka ngereja kereja ajih ba bala kita. Ba ayat tujuh, kitai meraka ngagai nya, Sehari tu aku deka belabung mesaika nama nuan di mua orang Israel, ku iya, ku Tuhan bejaku ngagai Joshua. Ngambika sida nemu aku bisi enggau nuan baka aku ti udah enggau Moses. Tadi Joshua bejaku ngagai orang Israel, Nitih kiring Tuhan tuchi diri empu, ku iya, sebedau kita meraka ngagai Sungai Jordan tu, nengah Sungai Jordan. Tang ba sehari tu, ku Tuhan bejaku ngagai Joshua, Aku deka ngangkatka nuan, ka ngasuh nuan tebilang baka Moses. Aku udah enggau Moses. Moses ukai tebilang apa enti aku nadai. Pia mega nuan, enti aku nadai, nuan enda tebilang apa. Nuan enda mujur ngapa, nuan nadai bisi penguntung, enda diberekat enti nadai aku. Nyadi nya reti jaku ba ayat tujuh nya tadi. Setimpal enggau ayat enda lima nya tadi, iya mai kitai nuchi diri empu. Nama kebuah kitai meda ditu? Kesatu, bejalai ngena pengarap. Bejalai ngena pengarap. Nyadi ditu nya pengarap nya menyadi semua kitai bejalai dalam pengarap. Lebuh kitai nirika gerija tu enggau pengarap, kitai bulih tanah nya enggau pengarap enggau sampi enggau pengarap kitai. Enggau kereja kitai ukai semina te pengarap enda dipejalaika kitai, kitai bejalaika pengarap kitai. Menyadi pengarap ti enda pejalaika kitai ku Bup Kudus madah mati. Oh aku bisi pengarap. Tang nuan enda ngereja pengarap. Aku arapka Tuan Jesus. Tang nuan enda nitihka ajar Tuan Jesus. Nya ku mai ra pengarap mati nya tadi. Mayuh orang arap ke Tuan Jesus ba dunya tu. Tang sida iya enda nitihka ajar Tuan Jesus. Pengarap nya mati, nya dikumbai pengarap mati. Ba tu menyadi enti Tuhan madah ngagai sida Israel ba maya nya, Angkat kita ari endur tu lalu bejalai lalu kereja nya titihka lampang batu adat nya. Lalu bediri ba sungai nya tadi asuh bala da imam bediri ba tengah-tengah Sungai Jordan nya. Sampai ke ai nya tadi nama nya ai lalu rarat lalu nadai ngetu rarat nadai agi anyut. Tempat endur sida bejalai rangkai sampai orang Israel dua juta bansa orang Israel udah meraka Sungai Jordan nya baru kita mindah. Keterubah iya bala sida iman mai lampang batu adat dulu lalu pia mega sida udah nya orang nya selamat sida iya mega lalu ngenudi ke orang nya tadi ngambika sida datai enggau selamat din. Baka nya Tuhan menyadi, Iya enda nguluka ngapa, tang Iya mega ngenudika kitai, ngambika nuan dikelulungka enggau berekat enggau pengasih Allah Taala. Nyadi aku ngasaika nya secara praktikal, secara fizikal. Aku bejaku enggau tu aku ngasaika Tuhan bisi enggau kitai. Bisi enggau setiap iku kitai ti arapka Iya. Enda tenda ngembuan pengarap. Ni pemesai pengarap nuan, baka ni nuan bejalaika pengarap nuan, semua kitai bisi sechara diri empu. Enda ibuh kita nitihka chara aku, aku mega enda nitihka chara kita. Tang ngambika kitai nitihka pengarap kitai ngagai Tuhan Jesus. Nya pun pengidup nuan. Nuchi diri empu mansang ke mua laban nya beguna bendar ba satu Peter bagi satu ku Tuhan nuchi diri empu ngambika kitai nya tadi semak enggau Tuhan maya kitai ngambi pemakai Tuhan kitai semina ulih dituchi ulih darah Jesus Kristus. Nya siti simbolik lebuh meh ngambi pemakai Tuhan ngingatka kitai nuan tuchi ukai ketegal ai biasa, nuan tuchi ukai tegal pengawa ti besembiang baka nya belama. Tang nuan tuchi ulih darah Jesus Kristus nya nuan enggau aku datai ditu ba ba gerija tu tauka dini-dini endur. Nuan tuchi ulih darah Jesus Kristus. Ukai ulih gerija, ukai ulih nama gerija tauka ulih pastor tauka father tauka nama. Nya ukai orang ti ulih nuchi nuan. Semina Jesus Kristus. Nyadi kitai enda ngereja pengawa secara baka keagamaan ba dunya tu. Nuan tuchi enti nuan nya nyerahka duit nuan, nyerahka pengidup nuan ngagai Tuhan baka tu baka nya. Enda. Nuan udah dituchi. Udah nuan arapka Tuhan Jesus nyadika Tuhan enggau pengelepas nuan, ngasuh Tuhan bekuasa dalam pengidup nuan, nuan dituchi ulih darah Jesus Kristus. Nya chara Tuhan menyadi. Baik baka ni gaya doktrin dunya kemaya hari tu, madahka tu madahka baka nya chara nuan nuchi diri entu, ba aku menyadi jaku Tuhan nyadika referee nyadika panduan kitai. Ti nuan ngaku Jesus Kristus nyadika Tuhan nuan enggau pengelepas nuan, Iya deka meri nuan pengidup ti baru. Iya ti lama nadai agi, iya ti baru udah datai. Semina Jesus Kristus aja nuchi dosa lalu nyadika piring kitai siku aja, nadai Tuhan bukai. Baik ke baka ni ga doktrin gerija ulih nyarutka runding nuan ingat bepanggai ba Bup Kudus. Enti utai nya semina hearsay ko jaku ngapa anang madahka nya. Laban ke diatu menya mayuh anti Christ. Orang ti anti Kristian enti pengarap ti baru datai dalam new religion ko orang. Mayuh betumbuh diatu menyadi. Ngumbai diri empu Kristian tauka ukai Kristian baka sida Mormon ngumbai diri Kristian tauka ukai Kristian. Sida Jehovah. Bejalai ngagai rumah ke kita ulih tesat laban sida iya. Ti kita enda nemu tutup aja pintu. Anang ngasuh tama anang nguji ka nginjil sida iya. Minta ampun no nadai kita ulih pedis. Ti kita nadai kumbai orang penemu pasal apologetic ko orang. Ngetanka pengarap anang nguji. Bepanggai ba Jesus Kristus. Ba rumah panjai ke nya mega mayuh sida ke datai laban udah datai jalai. Ngena basikal, ngena necktie aku tu kai mumun tang ngena necktie. Ingat, okay, tang Tuhan mai kitai jalai ti betul nitihka Bup Kudus. Ti kita enda pasti ngiga pastor, ngiga ketuai ulih nentu ke. Anang nerima sebarang. Nemu kita chara sida iya baka Jehovah ka sida Mormon, sida iya mai Bup Kudus tu datai ngagai nuan. Kami mega arapka Bup Kudus tu. Sekali aku ba Pulau Pinang ba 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 Sri Aman suba. Udah nya Bup Kudus tu lalu disimpan sida udah nuan nerima sida ngagai bilik lalu sida mantaika Bup Kudus sida iya empu. Bible Tower. Nya kumbai orang deceiving spirit, roh ti ngelakar. Nyadi menyadi dalam pengarap kitai ti kudus semina bepanggai ba Jesus Kristus aja. Nuchi diri empu beguna bendar menyadi iya nya nyediaka diri ba Joshua tu udah reti iya ngasuh utai nya kudus ketegal bisi tuju. Kitai kudus ba mua Tuhan kitai bisi tuju. Menyadi iya nya kitai ngaga altar Tuhan dalam pengidup kitai. Altar nya tadi iya nya bekeni ni maya nuan ka besampi nuan empu ngada ke diri empu. Nya kebuah aku nadai meri kitai siti atur oh orang kitai sama besampi ba maya tu ba maya nya. Nya ti aktiviti baka nya ok tang ti nya nyadi keagamaan kitai ngai nyadi baka pengarap orang siku nya siti nya. Nuan bisi kebebasan ti diberi Tuhan ngagai nuan. Kitai bisi 24 jam. Ingatka ni maya nuan ngaga altar ke Tuhan dalam pengidup nuan bepanggai ba diri empu. Nyadi nyendiaka ati sida menyadi ngambika ati kitai disedia lebuh maya nuan ka ngagai taun tu menandar taun minggu ti keterubah pagila aku ngaga komitmen nama komitmen nuan aku ke macha jaku John sampai abis bulan tu dua bulan tu. Komitmen nuan aku ka macha jaku Tuhan ba satu Peter. Baka nya. Mesti bisi altar lalu besampi. Nyadi menyadi aku ngasai ke ti beguna bendar laban lebuh maya nuan nyilik nyelidiki tauka nuan mansik jaku Tuhan dia nuan ngasai ke kaul nuan enggau Tuhan rat agi. Rat agi. Laban nuan chukup pemakai ba Tuhan. Ok, idup ti ngasi. Joshua lalu ninga iya ngasika jaku Tuhan. Tu selalu jaku ngasi tu selalu didingaka kitai. Reti nya tadi, kitai enda tunda datai ngagai Tuhan. Datai kitu ke meh ku Tuhan madah lalu dingaka jaku aku. Menyadi tu nunjuk ngagai kitai, kitu ka. Lalu aku madah ngagai nuan. Nama enda plan aku ngagai kita. Plan Tuhan ku iya, kita nuchi diri empu, diatu kita datai ngagai aku, udah kita nuchi diri empu datai ngagai aku, lalu bejalai kita nitihka lampang batu adat, lalu sida imam nya tadi bediri ba tebing sungai tu, udah nya tadi sida lalu bediri ba tengah-tengah sungai nya, Ai nya lalu nama nya tadi nadai agi rarat, nadai agi anyut. Lalu kita meraka ngagai Sungai Jordan kin. Nyadi dia kitai meda baka ni gaya Tuhan bekereja. Baka ni gaya Tuhan bekereja dalam pengidup kitai. Nyadi plan Tuhan endang likun dalam pengidup kitai. Kitai baka tu meh dalam sungai ba tebing sungai ke diatu baru minggu ti keterubah taun baru tu baru empat hari udah. Nyadi aku mai kitai nyenggau pengarap diatu ngasi ke jaku Tuhan ngaga komitmen aku ka ngasi ke Tuhan nama utai ulih di uhh nama kereja kitai ngangkat ka diri sebilik ngangkat ka diri empu ngangkat ka pengawa Tuhan taun 2026. Nyadi ko Samuel madah, Ko iya Samuel, Ni bagi utai ti kedeka Tuhan, ngasi ke iya ke tauka piring? Manah agi ngasi ke iya ari ke meri bedus ti pemadu manah nyadika piring. Nyadi jaku ngasi tu menyadi besai pangka iya ngagai kitai dah. Laban nya mai nuan semak ngagai Tuhan ka mai kitai ngagai ngerumpang utai ti betul dalam pengidup kitai. Nyadi, aku beterima kasih ngagai Tuhan laban kitai nya merening kitai ngasika Tuhan. Tu udah 16 taun gerija KSBC tu betumbuh. Kitai bisi pemansang ari siti ngagai siti. Ku meda kitai nya suba mula-mula kitai ditu, mula-mula ba rumah. Udah tu sendat ga kitai ngerumpang ngagai tu. Menyadi ngambika kitai enda berenti ngerumpang. Nemu jaku ngerumpang kitai? Ngerumpang kitai nya tadi ngemesaika agi. Ukai ngerumpang iya kitai lalu badu enda baka nya. Tu positif, ngerumpang nya tadi jaku positif kitai ngemesai ka agi. Nyadi nya meh kitai nya target taun 2026 kitai nya ka besai agi. Laban nya meh visi kitai ngagai siti visi tu ngagai visi nya. Nyadi menyadi enda utai ke deka kitai ngasi ka tauka meri piring. Mayuh orang nya madah eh nibuh ku datai ngagai gerija. Meri pemeri ngena online aja chukup mah. Menyadi nya pemeri baka piring tang ngasika Tuhan kitai gempuru baka tu chukup beguna bendar. Nya kitai ngasika Tuhan. Nyadi enggau pengawa bukai mega, pengawa ti mela, pengawa Tuhan beguna bendar kitai ngasika jalai Allah Taala. Nyadi tu gaya pengujung iya. Udah nya Allah Taala madah ngagai bala imam, Bai lampang batu adat belabuh bejalai kita nuju ke sungai. Bejalai ngagai tengah sungai lalu bediri dia. Peda gaya plan Tuhan endang likun endar ne ya. Iya chukup silik ngagai kitai. Anang takut bejalai. Anang takut kitai nengah taun 2026. Anang ngadangka diri empu baka baka nya belama meh pengidup aku ngambika bisi perubahan. Aku ka meda semua bisi cabaran megang. Cabaran bisi inspirasi kitai nama enda azam kitai inspirasi kitai taun 2026 ngagai diri sebilik ngagai diri empu ngagai gerija kitai. Nyadi ngambika kitai nya dibai Tuhan diiring Tuhan ari siti tahap tikas ngagai siti tikas ngagai siki siti tikas. Nyadi, tu padah Tuhan ngagai nuan, Allah Taala madah deka ngasuh ai ngetu rarat. Neh. Nya kereja ajih ti ka nyadi ka pengujung iya, kitai ka meda kereja ajih tu. Isa berekat Tuhan. Nyadi deka nuan meda berekat Tuhan kereja ajih nyadi? Sida Israel nya tadi ba tebing tu. Sida iya takut. Baka ni nyemerai sungai nya? Ti Moses ngulung sida berani sida laban sida dah meda kuasa Tuhan nengah Moses. Tu Joshua. Joshua tu tadi iya nya nama nya orang ke baru nguluka sida iya. Ulih ke enda Joshua nguluka kitai? Menyadi baka nya gaya succession plan kitai. Gerija KSBC deka ngangkatka orang ke baru. Ngiring gerija tu. Pechaya ke enda kitai? Tang aku sepenuh iya pechaya laban Tuhan ngiring gerija tu, Tuhan ngepun lalu iya deka ngenembuka iya. Menyadi pia mega dalam kami Home Mission Board deka ngaduka plan, succession plan ba SBC. Nyadi kitai ka meda meda kereja ajih ti besai nengah siti generasi ngagai siti generasi. Ba tengah Sungai Jordan nya, nuan enda tunda berenti nitihka iring Tuhan. Munyi ku orang madah kitai enda tunda retreat dulu, berenti. Ngambika semua bala nya ulih selamat magang. Bala ketuai gerija enda tunda reflect, enda tunda ngaduka refleksi ku orang. Perening imbas kembali. Baka ni gaya nuan mela Tuhan? Bala raban gerija baka ni komitmen kita dalam pengawa Tuhan tu? Nengah KSBC, nengah pelayanan diri empu, diri sebilik. Baka ni komitmen nuan enggau Tuhan? Ngambika menyadi berekat kereja ajih Tuhan nyadi enti kitai begabung dalam ngereja pengawa Tuhan, dia kitai meda kereja ajih Tuhan nyadi. Nyadi bepanggai ba semaya Tuhan. Nyadi ayat tujuh, Allah Taala berandau enggau Joshua kediri, ku iya. Nyadi tu utai patut diperati kitai, berandau enggau kediri. Ka meda kereja ajih Tuhan, ngaga connection enggau Tuhan, ni maya iya. Kekadang nya dani pukul duha, kekadang pedih mata enggai tinduk. Aa nyadi manah kitai duduk nanya Tuhan kadang kali, nama enda runding aku nah. Anang berunding ke negatif, runding positif. Kadang kitai nya ka runding negatif nah, nama enda pemakai. Pagi tu ila. Nyadi kadang berunding nama enda utai ka dikereja aku minggu tu. Nyadi menyadi awak ka kitai nya jenuh enggau Tuhan. Ti aku nya jenuh enggau Tuhan ngiga maya. Ti dani pukul tiga kemi ok kekadang sejam ngai tinduk udah nya. Nyadi ba maya nya gali semua berunding. Kadang besampi dalam ati kitai. Awakka ati kitai tenang berandau enggau Tuhan ngiga chara ti betul engga utai ti anu. Menyadi ba bagi ayat semilan ngagai sebelah Allah Taala deka muru semua munsuh orang Kanaan munyi ku madah mayuh sida walaupun sida da meraka Sungai Jordan mayuh munsuh ba mua nya. Taun 2026 kitai nya mega ngadang mayuh mendar penanggul penusah. Tang kitai ngadang berekat Tuhan ngelui ari semua utai nya, ngalahka semua utai nya. Sekagi kitai mensia munyi ku orang enda agi bisi penanggul bisi penusah. Tang Tuhan enda ngelengka enda ninggalka kitai. Mayuh penguji mega ti nuntung kitai baikka penguji mit penguji besai baikka ari diri sebilik baikka ari gerija tauka nama. Satu Korin bagi sepuluh ayat 13. Aku enda ngelakka kita diuji ngelui ari utai ke ulih ditatka kita. Nyadi menyadi, walaupun kitai nya diuji, tang kitai tan. Laban kitai nemu lebuh kitai meraka Sungai Jordan tu, lebuh maya kitai meraka ke mua, Tuhan tetap udah bisi plan deka mai kitai selamat ngagai seberai gin. Nyadi ke penutup iya menyadi, aku mai jaku tanya ditu. Kati berani nuan meraka ke mua? Kebendar kitai udah taun 2026 ne. Puji Tuhan kitai agi beseput, kitai agi idup. Kekadang bisi orang mega baru melangkah taun baru lalu seput nya mega tau lenyau. Tauka sebedau nya mega kitai puji Tuhan, aku puji Tuhan. Setiap kedani Tuhan terima kasih. Kekadang ninga burung ba ba minggu ku dinga bisi ninga burung bebunyi ka. Nyadi kitai terima kasih selalu terima kasih ngagai Tuhan seput kitai diri sebilik likun dalam Tuhan. Nyadi ngambika kitai nya idup pengarap kitai diau dalam Tuhan bepanggai ba empat iti tu. Okey. Titih ke iring Tuhan kena enggau pengarap taun tu. Pegai pengarap ti rat menyadi, lalu kitai enda tenda arap lalu ngasika Tuhan. Ngadang kereja ajih Tuhan deka nyadi taun 2002 tu. Nyadi kitai ngajih tauka kitai nya ngadang, kitai pechaya Tuhan deka merekatka kitai. Mansang ke mua bepanggai ba Tuhan. Bai diri sebilik taun tu nama azam kitai. Bai laki bini kita, bai anak kita. Dalam sampi, dalam komitmen kitai ngerapatka diri enggau Tuhan. Kitai enda nemu semina Tuhan nemu semua utai. Nyadi arapka Tuhan merekatka kitai, awakka Tuhan ngintu kitai. Aram ti semap diri. Kitai belagu siti lagu nya tadi Darah Nuan Nuchi Aku. Awak kitai berindik ba Tuhan Jesus nyadika pemun kitai, nyadika batu pemun kitai. Nyadi tema kitai taun tu iya nya batu pemun kitai, iya nya Jesus, ti nyadika batu pemun kitai. Dalam keluarga kitai, dalam diri sebilik, dalam diri empu, pia mega ba gerija kitai, Jesus tu nyadika foundation, nyadika pemun gerija kitai. Ke kitai belagu tu, nemu kitai lagu Darah Nuan Uchi Aku tadi. Nuan ti nyadika Penebus kami, nyadika genselan pengarap kami, Tuhan, pengidup kami. Tuhan ngambika Nuan merekatka setiap iku kami. Lebuh meh kami meraka ngagai taun ke baru tu, Tuhan, lalu diau dalam taun baru tu, Nuan tetap deka merekatka setiap anak Nuan. Ngena iring Nuan, ngembuan pengarap ti bepanggai ba Nuan, semina Nuan aja ti endur kami, Tuhan, bepanggai lalu kami tetap deka ngasika Nuan. Ajar kami, Tuhan, ngembuan pengidup ti ngasi, ngidup ti arapka Nuan, ngidup ti arap nitihka jalai Nuan. Nuan tetap deka ngena kami enggau kereja ajih Nuan ti nunjukka Nuan ti bisi enggau kami, Tuhan. Nuan enda ngelengka enda ninggalka kami. Tuhan taun baru tu Tuhan beri pengerai ti chukup ba kami Tuhan. Ngambi kami ke sakit digeraika Nuan. Kami ti lembau mega kami diangkatka Nuan. Kami pengurang bisi pengurang pemisi Nuan ngangkatka kami Tuhan. Jesus Kristus taun tu ngambika kami ngembuan komitmen ti tegap ti berani ba mua Nuan Tuhan. Laban kami nemu Nuan ti bisi enggau kami. Berekatka anak Nuan taun tu Tuhan. Iring kami. Pia mega berekatka gerija KSBC tu. Ngambi kami terus nyadi berekat ngagai pengawa Nuan ngagai dunya tu tauka dini endur kami bejalai. Terima kasih Tuhan Jesus ngambika Nuan diau dalam kami Tuhan. Ampun dosa kami, ampun pengurang kami. Taun tu Tuhan, kami endang ngembuan arepan utai ti badas, utai ti positif, pemansang dalam pengarap, pemansang dalam pengidup. Awakka Nuan meri pengerai, meri pengelikun, pemaik ngagai pengidup anak Nuan Tuhan. Kena semua bala ke taun tu Tuhan. Kena kami kena ngemulia ngemesaika nama Nuan. Awakka Nuan nunjukka Nuan ngayanka Nuan bisi enggau kami. Terima kasih Jesus dalam nama Nuan kami dah besampi. Amen. Amen puji Tuhan. Puji Tuhan. Tuhan berkat ke semua kitai. Jadi awakka Tuhan berkat ke semua kitai. Okay. Temu baru minggu.